Pagaling yung sando yung pre. Patanggal yung sando. Yung sando. Patanggal yung sando. Break me, ngay. Tuloy mo. Go. Ilaw yung mukha, pare. Dalawa yan eh, pre. Dalawa yan eh. Tuloy lang. Ilaan pa. Tapos yung kanta, pre. Tapos mo yan, ah. Tapusin mo. Ito na yan. Hindi kita rito sa ilaw eh. Hindi pa natin yung sando eh. Talisi sa ilaw. Lagyan yung sando. Sa ilaw eh. Mukha pala. Pre. Lagyan yung sando. Tumuro. Nakatanggal yung sando, pre. Ay, puta matindi to. Asero yan, asero. Asero yun. Matindi mo nakita, asero. Asero yan oh, asero. Ayan oh. Ay, ibang ilista yan eh. Ay, Maria Rivera nga. Maria Rivera. Mukha pa lang Maria Rivera na. Pag pinanggal pa yung sando. Bags niyo makita to. Ikaw ano yan, pre. Parang yun yung ano eh. Ano yan na? Benitasin. Ay, di bang ilista nga eh. Ay, di bang ilista? Next, pre. Benitasin yun eh. Ikaw ang Dad, Ilaw. Ba naman? Kamal? Dapat hindi na mga ginagawa nito.